Betty, ¿qué va usted? Sí, gracias. Muchachos. Ya no tienen que Mira, es un sentimiento completamente diferente, porque a la vez es un dolor, pero nos llena de satisfacción que desde nuestro granito de arena y nuestra ventana estamos ayudando. Eso ya, ese sentimiento lo cambia todo, porque no es en el fin de por qué lo estás haciendo ni para qué lo estás haciendo, sino solamente que estás ayudando y estás aportando, y ya para mí ya eso es suficiente. Para que sean 35. Por eso me habían pedido 30. ¿Se han montado ustedes para la Acabo de venir de la zona cero y es impresionante. Es muy bastante. Ya nos quedamos cortos. Hoy nos están entregando algunos insumos a manera de pues poder solventar las necesidades que en estos momentos pues ya tiene la zona del desastre, y que pues bueno, seguramente nos brindarán muchísima más ayuda, para no solamente para nuestra labor, sino la labor de todo el pueblo y los voluntariados. Y bueno, con un dolor tan grande, pues, la confección lo que estamos haciendo, ya vamos para 2 semanas en la confección de las bolsas mortuorias, y bueno, no sé, con una gran tristeza, pues, seguir trabajando y esforzarse para salir adelante. El terremoto, y me salí de su edificio, al lado estaban como que justamente el día creo que fue, ha sido en 2 oportunidades. Bueno, emocionalmente es algo muy duro, porque realmente vemos que es un sufrimiento que lo estamos padeciendo y viviendo todos los venezolanos. No queremos, obviamente, tener que hacer esto, pero lo hacemos desde la bondad y desde el corazón, que es esa ayuda, y eso es lo que nos reconforta, a que estamos haciendo algo bastante delicado y que no quisiéramos, pero lo que nos mantiene nuestro corazón vivo y el alma ayudando es eso, que estamos aportando.